sim, thungen zong hi lo, Ishmael pen. A kahna aw a zak pen Pasian in direct a hun khia bang hi ding. Hih kahna aw sungah bang teng a gen nopna om cih pen Pasian tel lua ahih cianga. Dangkeu lua, pau zo nawn lo, tham nawn lo, kah bek ahi ve a sep theih tua laitakah Ishmael pen. Tua ciang hih kahna aw sungah pen Pasian kiangah huhna ngen hi cih pen pa ahih tak ciangah direct a kihuh pai ve. Bangzahta thanem zong, bangzahta lamet bei zong piahtana lo. Deihtaka Pasian tung kiko a Pasian zuan taktak leng direct a huhna hong tung hi Pasian kiang pana. Manlang mahmah hi ve. Ishmael a kah tak cianga Pasian om thei nawn lo, vantungmi sawl. A nu kiangah bangin hong lungkhamsak hiam? Tui hi mawk ahi ve a kisap uh. A tui thawl uh bei ta. Na lametna bei ta, na cih nang thei nawn lo. Piahtana lo, thungen to ding. Amau zong a tui thawl uh bei ta ahih tak cianga tui dawn ding om nawn lo. Lungkham si dinga kipan. Ahi hanga naupang Pasian tung kiko mawk ahih tak cianga Pasian hutkhiatna, Pasian panpihna hong tungsuk uh hi a nu ta uh a nuntakna sungah. Na zumvaite lungkia, ngah thei ngiat lo, mi ngah ngah ken ngah thei lo. Piahtana vet lo. Pasian in sem thei ahi maw? A piang thei lo dingte pen a piangsak pen Pasian ahi ve. A hi thei lo dingte pen a hisak pen Pasian ahi maw? Ishmael te nu ta pen gamlakah om ahi ve. Tua gamlakah tui om ding cih pen ngaihsun ve vua. Hih mihing khuak tawh piang thei ngiat lo ding e. Om theih nang thu om lo. Gamlak hi mawk ahih cianga a tui om hi leh pen Pasian tawh kiko lo sa na dawn khin ziau ding. Om ngiat lo hi mawk ahi ve. Tui dawn ding om nawn lo. Dangtak a si dinga om. Lamet bei a cih dang thei lo. A tui bung uh zong pa hi ta. A nu zong hua lamah a ta en ngam lo lehngat. A tapa hih lamah hi mawk ahi ve. I innkuan a lamet bei. I zumvai tawh eimah mimal a lamet bei. Phamawh lo. Ishmael dana Pasian tawh deihtak kiko to ding. Topa huhna innkuan sungah mimal tungah manlang hong tung hi a i kiko taktak nak leh maw? I Pasian pen hong it mahmah Pasian. I kiko nak leh tua i kikona aw pen Pasian kiang a tun lian nak leh Pasian om thei lo hong kipan ahi ve. Naupang kahna aw Pasian in a zak lian ciang Pasian om thei nawn lo kipan ahi maw? Tua ahih cianga ka nuntakna ah Topa nasepna koi dana hong tung thei ding? Ishmael kahna aw Pasian in a zak cianga Pasian om thei lo. Nang i kikona zong Pasian kiang a tun nak leh bel na vai bel teacher pa hong kihong in ci. Kihong ziahziah ding, hong sem ding mawk ei Pasian in. Piang thei lo cih bang om lo ei Pasian thu umte pen. I Pasian pen a nungta Pasian, a si thei lo Pasian. Ama tungah a kiko taktakte a hunkhia Pasian hi ei. A nusia lo Pasian, a hunkhia Pasian, a hoih penah a puakto a lawnto Pasian hi ei. Ishmael kikahna Pasian in za, a nu a mit honsak ahih tak cianga a gei-a tui mu. A nu tau a tua dawn, a si ding pen hong hing hi mawk ahi ve. I vai tuamtuamte lamet bei ta cih nang thei nawn lo. A piang bangbang ci omsuk, piahtana vet lo. Ishmael kahna Pasian in a zak ciang Pasian hunkhia. Nang i kikona Pasian a zak ding bek thupi hi zia. Nang i kikona Pasian a zak ngeingei nak leh nang tungah hong pai in ci ei tua. Ishmael kahna Topa in a zak cianga Topa om thei vet lo. Gamtang, nasem, huh, hehpih, panpih hi mawk ahi ve. Ei zong Jesu i upna tawh Pasian tawh kiko lehang, Jesu i muanna zahzah tawh Pasian tawh kiko lehang, bang hanga Pasian hong huh lo ding? Tua hi mawk ahi ve. Hih zahta hong it a tapa hong pia, hih i vai ciangciang ko kiko to